Jaha. Tack. Ég lappa núna bara, ég inn í ykkur kaffistofu hérna. Þetta okkur algjörlega inn í eitt verk í einu. Númer 0001. Sjáum hvað gerir, svo erum við ekki ákveða neitt. Við erum ekkert að fara neitt, það bara fastir þess að eigu. Lása neður tilbúið. Ok. Hæ. Já. Herri, þá var bara að fæja ruga, ha? Það er sér friðlis, allsberi trillu, sjáðu það. Herri, takk fyrir mig, kjærlega. Það er allt og mikil djass í þessu hjá okkur, drengi minn. Lola, áttu sokka þér? Rétt honum hitt og rétt honum þetta.